Και να φορβήσει έστι φρύ. For 3 hours. Ha. Hvað stóð missa manniðinn? Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Ég líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilji mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andandi og hann í hálsmál á mér. Eftir að vera grein daginn, spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Það samfélag er sjúkt. Það búið að loka reikningum. Rugglið. Þetta mafía. Vettum að leifa þér að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú fara að hugsa þinn gangi í konar. Það eru félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera að grínast mikið en það væri.